Hey, Ghana. Eti dem pa na eba Ghana o man we so. And I be sorry, eja to waha, eja si waha, eja hihia waha, we ya yesi dem pa na ekoso o man we mu. Ye da sorry ya, despite ni building e wo Kumasi Adum PZ honomo, ene abronsan ba ku bi a esi honomo, edan no ahye. March 21st, ene eye Friday, ana asem we esi ye. Na ye sorry anopa. Me da honoma na menya call. No mo frɛ me no mo se kwaku nia asie ni o medi mani di akira sɛ ɛyɛ no korɛ ɛdan no ahye despite ne build na ɛwɔ Kumasi Adum PZ abronsan bi a esi nkyɛn kyɛ sɛ ahye kraa ɛno nti no mo frɛ fire service for mo baayɛ fire service for baayɛ ɔmo nso kyɛ sɛ wɔn ɔmo we na car no sɛ car ni besi hɔ no ma ayɛ ɔmo wɔ ayi tintin bi asɛ ebia car no ntumi nkɔ baabi a ija hyehyɛ no asina omo wa tinti bi omo tumi twima ekoduru edan ne so ansa no ma start e di nsuo na aguso no sa no nim say the whole Ghana ya wa trepe fire service akese e wo man we mu nyina no the whole Ghana ya wa trepe me refi sa we ni di mi ya sure se mo hu ni American ye tententi bi esika no so nti omo ba twim se ebia cars ni nru ho no mo car no ntumi nkɔ ho no mo ibi agata bi da ho na bibi na esi wona se ntumi nkɔ ho no ma so omugina car ni no mo twe na nipa ba ko te so no di spray say no the whole Ghana ya trepe na enumu ana nkrofo bebre dia ba bonte omo kase aden na Ghana nkasa no ase yemfa enema bi serious because eye nipa nkwa mo hwe eka obi abo na bia ne bibi hye na ya frem mo amomra mebo enso mo ba na mugina ho no mo asem we esi da bia ye hwe ne esi wo akra ya tudu honomu ya house the same thing ebi nso kosi ye na mra Kumasi Adum PZ honomu we si ya no pay omo frɛ fire service omo baya cars a block kwan ni bi ama fire service ni ntumi nko honomu instead of say so omo wo we ni bi omo be twe na ka akɔ honomu matumi akodum gya no na mpo Seniorman mpo be sɛ kra kakra bi na ebetumi ase na omo kaso ate no say yi no so ebi ni cars ne so ebi ni car ne so mpo na omo atumi ayɛdan atumi atwe akɔ honomu mpo na omo de akodum no we are home man Ghana. I say yem penny for to be di megu na kwem. Na sobo no yem fem mo aban ba ko pe na say party ba ko pe na de sobo no be bo no. Isan say we if 1980s we besi so anoko ontwa na ni hwe fire service for. We su ba no abaye bisa anoko ontwa na ni hwe fire service for. Menti ase. Equipment a fire service for di be aduma no. Omo ni bi e wo man we mu. Sisi ano Adum Kumasi PZ despite building no and it just demo ash no Ghana mobo ni akachi ya mi hu Ghana mobo consider pay in the befi sade wem e consider pay na Ghana befi sade wem ma ya tim I don't know what from Adum Kumasi PZ. Straight from Kumasi Adum PZ behind Hello FM. One of the location here Kumasi. Where we look Kumasi Adum PZ behind Hello FM. And Opeya, no pame 4:35 yeah. To reach moi, I see my Japadia. I say, I don't know. Japadia, Japadia Ketua. But I say, that way there. As soon as you stop to bed, and I was what there.
fire service food through honoma chese miom di bedroom no kra no ensuo de bi wo honomo be se ne be ya we ni betumi atwe because entumi ko cars ni nya block kwan no e betumi atwe akọ build no matumi adum ja no lalai Ghana so minim ne isi abaye so obeti ne jesi ha enkramemu Kumasi memu aha asumesi ne jato ni dem tisi amenti ya sotwe ana because the penifo na your mind basa iti ya sotwe ana se ye den na ya sotwe kra eja no esese nke tumi ton penifo no wo ho no ma yesi minister we ana jato ni dem no wo ho no ma yesi MP we ne jato ni dem president we ne jato ni dem no ka ye fine papa na komo omo bedwe hu se so mu twa omani e behwe fire service so so mu hu ba bia consequences no e free ama etumi di eja hyehye no tumi ba abusua me ma mkasa nya tenten despite building I wo Kumasi Adum PZ and eja to bubububububu enya no nkwa ne sam edan bi a ebimben ho eja didadidam fire service fo duru ho no ma omo nso sene be ya ombetumi akọ no cars ya block kwan no eso mutumi twe omo we no tumi kodan no na nke tumi kodum no omo nso se omo nibi the whole Ghana country kesi a yetese fire service omo de ya miensa pe edini ya KwakuSmart make sure so be subscribe to my YouTube channel no amame na nse bi se esi a ye be drop am follow me all the media platform ni so nyina alright I was beginning to go in that point in our level there right now they are live KwakuSmart FM and come here one day na you feel very well